Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ abih bang. Hơnai jak iâu ƀing ta hmư̆ hiăp Adai hrơi Khua tal 7 amăng thun đăo A. Amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Tơlơi mơak klă pơpŭ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Mathêô črăn 5, mă mơ̆ng glông 38 truh glông 48. Gih hmư̆ hmâo laĭ laih: Mơta nua mơta, tơgơi nua tơgơi. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, anăm kơdŏng glaĭ ôh kơ pô sat, samơ̆ plah arăng plah meng gah đuaĭ, brơi bĕ ñu gah anŭn dơ̆ng. Plah arăng sem kơđi či mă ao ih, brơi bĕ ñu mă tôm abăn song dơ̆ng. Hlơi pơgô̆ ih rơbat sa rơwang jơlan, rơbat bĕ dua rơwang tôm ñu. Hlơi rơkâo, ih brơi bĕ. Hlơi či čan, anăm khun rong kơ ñu ôh. Gih hmư̆ hmâo laĭ laih: Khăp bĕ kơ gŏp, areh bĕ kơ ayăt. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih: Khăp bĕ kơ ayăt gih, hăng iâu laĭ kơ ƀing pô kơpĭ kơpet gih. Đah mơ̆ gih jing ană Ama gih, Pô dŏ ƀơi adai. Yua kơ Ñu brơi yang hrơi tơbiă đĭ kơ ƀing sat tôm ƀing klă, hăng brơi hơjan lê̆ kơ ƀing pô tơpă tôm ƀing pô ƀu tơpă. Plah gih khăp kơ ƀing pô khăp kơ gih, hơgĕt hmâo tơlơi pơpŭ kơ ƀing gih? Ƀing pô tŭ jia ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Tơdah ƀing gih pơpŭ bơni kơ adơi ayŏng ƀing gih đôč, hơgĕt ƀing gih ngă hloh kơ ƀing pơkŏn? Ƀing ană čar kơwar ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Ƀing gih jing bĕ hiam klă djŏp djel, kar Ama ƀing gih ƀơi adai, Pô hiam klă djŏp djel. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, tơlơi mơak klă hrơi anai Yêsu Khua iâu jak ƀing ta thâo ngă tui tơlơi phiăn Ñu, tơlơi phiăn phrâo, khăp bĕ kơ ayăt. Anŭn jing tơlơi phiăn kiăng khăp, phara kơ tơlơi phiăn Sôđôm, tơlơi phiăn tŭm krar. Mơta nua mơta, tơgơi nua tơgơi. Yêsu Khua kiăng ƀing pô juăt tui Ñu thâo pơbuh pran jua tơpă sĭt, pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai sĭt biă, thâo khăp kơ abih bang mơnuih, biă mă ñu ƀing pô soh sat. Yua kơ Khua Yang Adai Ñu khăp laih kơ ƀing pô soh sat. Ñu iâu jak ƀing pô hlơi hmâo pran jua hmư̆ hiăp Ñu, biă mă amăng hră Lêwi iâu jak: Khăp bĕ kơ adơi ayŏng kar khăp ih pô. Hơnŭn yơh, Yêsu Khua iâu jak ƀing juăt tui Ñu thâo pơbuh pran khăp anŭn, yua kơ Khua Yang Adai Ñu khăp kơ ƀing pô anŭn, Ñu brơi kơ yang hrơi tơbiă đĭ kơ ƀing pô sat tôm ƀing klă, hăng brơi hơjan lê̆ kơ ƀing pô tơpă tôm ƀing pô ƀu tơpă. Khua Yang Adai kiăng ƀing pô soh sat thâo kơman, thâo wơ̆t glaĭ hăng Ñu, đah mơ̆ tŭ tơlơi hơdip. Hơnŭn yơh ƀing pô hlơi tŭ laih Khua Yang Adai jing Ama, amăng tơlơi hơdip ƀing pô anŭn thâo pơbuh pran jua, djă hiăp Khua Yang Adai iâu jak, thâo hơdip kar hăng pô Ama, hmâo pran jua hiam klă djŏp djel kar hăng pô Ama ƀơi adai. Hiam hloh dơ̆ng, Yêsu Khua Ñu pơbuh pran jua khăp kơ ƀing ayăt sĭt biă. Ƀơi kơyâo bơrơkal lơm arăng kơpĭ kơpet Ñu, lu ƀing pô sat djik djak Yêsu Khua. Pŏng Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal. Samơ̆ Yêsu Khua ăt dŏ khăp kơ ƀing pô anŭn. Yêsu Khua iâu laĭ kơ ƀing pô kơƀĭ kơbet Ñu, Ñu iâu laĭ hăng Ama Ñu tui anai: Ơ Ama, pap ñai kơ ƀing gơñu đa, yua kơ ƀing gơñu ƀu thâo hơget hơget ôh gơñu ngă. Yua mơ̆ng tơlơi khăp sĭt biă anŭn, Yêsu Khua pơƀuh Ñu jing Ană Khua Yang Adai. Ñu ngă tui pran Khua Yang Adai pô Ama Ñu kiăng, khăp kơ ƀing pô kơƀĭ kơbet, ƀing pô djik djak, đah mơ̆ yua tơlơi khăp pơglaĭ tơlơi sat, yua pran jua kiăng khăp pơdơ̆ng glaĭ pran jua ƀing pô sat, đah mơ̆ mơ̆ng anŭn ƀing pô sat thâo ƀuh laih ƀơ̆ng ai mơ̆ng Khua Yang Adai brơi mơ̆ng Yêsu Khua, đah mơ̆ gơñu thâo wơ̆t glaĭ. Ta tŭt tơlŭt ta thâo laih ƀơi kơyâo bơrơkal, ƀuh Yêsu Khua hmâo pran jua khăp pap tui anŭn. Hmâo laih ƀing ƀu đaŏ, ƀing soh sat wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, ñu laĭ hơnai lơ̆m ƀuh Yêsu Khua khăp kơ gơñu, ñu laĭ: Sĭt biă pô anai jing Ană Khua Yang Adai. Hơnŭn yơh amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing pô tui Yêsu Khua, tơdah ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ta hmâo pran khăp Yêsu Khua kơtang hơdip, amăng tơlơi hơdip ta thâo pơƀuh pran jua hla tui Yêsu Khua, thâo khăp kơ ƀing ayăt mơ̆n. Ta thâo laih amăng tơlơi hơdip phung jơnum mơyang, sa čô gru hiam klă sĭt biă khăp kơ ayăt jing gru pô akŏ tĭng phun Yôhan Paulô tal dua đưm hlâo adih. Lơ̆m hmâo sa čô pô sat kiăng pơdjai ñu, lơ̆m ñu yua súng đah mơ̆ pơdjai pô akŏ tĭng phun. Lơ̆m pô akŏ tĭng phun ñu kơtang glaĭ, ñu suaih pơklaih bĕ, ñu suaih pran glaĭ, ñu nao bưp kơ pô pơdjai ñu. Đah mơ̆ pơƀuh pran jua khăp kơ Ali Aka. Ñu mŭt amăng sang mơnă bưp Ali Aka, đah mơ̆ hiăp, tum ƀô̆ hiăp, pơƀuh pran jua khăp kơ Ali Aka tui anai. Ñu laĭ hăng pô sat amăng sang mơnă: Dua ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, yua hơget ih kiăng pơdjai kâo? Pô akŏ tĭng phun Yôhan Paulô đưm hlâo adih, ñu hmâo pran jua khăp kơ pô ayăt tui anŭn. Hloh dơ̆ng ñu iâu ƀing kơnuk kơna ƀơi čar ih sem jơlan kiăng kơ pơtrŭn thun pô sat anŭn dŏ amăng sang mơnă. Đah mơ̆ ñu tăn tơbiă gah rơngiao, mŭt hrŏm glaĭ hăng ană mơnuih. Hloh dơ̆ng pô akŏ tĭng phun lơ̆m anŭn ñu nao bưp kơ amĭ pô sat anŭn. Đah mơ̆ pơƀuh pran jua khăp kơ pô sat anai, khăp kơ sang anŏ anai, hăng hmâo tum ƀô̆ hiăp kiăng kơ iâu jak pô sat Ali Aka đuaĭ glaĭ hăng sang anŏ ñu. Tơlơi anŭn hiam klă sĭt biă. Yua hơget pô akŏ tĭng phun Yôhan Paulô tal dua hmâo pran jua khăp kơ pô ayăt tui anŭn, pô sat tui anŭn? Yua kơ pô akŏ tĭng phun Yôhan Paulô tal dua ñu hmâo pran jua črăng iâu laĭ hăng Yêsu Khua mơ̆ng ai. Rĭm hrơi ñu iâu laĭ 7 mông. Hloh dơ̆ng ñu hmâo pran jua kơkuh kuai kơ drơi drah mơyang Yêsu Khua. Ƀing pô hlơi hmâo pran jua thâo mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua amăng bruă iâu laĭ, amăng bruă čơkă drơi pô Kristô, ƀing pô anŭn hmâo pran jua hrup Yêsu Khua, či laĭ thâo khăp, thâo pap, khăp pap kơ ƀing ayăt, ƀing pô areh, kiăng kơ mơ̆ng tơlơi khăp anŭn ƀing gơñu thâo mưn Khua Yang Adai dŏ hăng ƀing pô tui Yêsu Khua sĭt biă. Đah mơ̆ gơñu thâo krăn ƀô̆ mơta Khua Yang Adai dŏ amăng lŏn tơnah anai hăng thâo wơ̆t glaĭ. Amăng tơlơi hơdip Ƀing ană Jrai ta tui anŭn mơ̆n. Đưm hlâo adih lơ̆m ta ka mŭt đaŏ, lơ̆m anŭn ta dŏ hơdip tui tơlơi phiăn sô đưm, tơlơi phiăn dŭm kơnar. Kar hăng ƀing ană đaŏ Jip hơdip tui tơlơi phiăn rơnŭk sô đưm. Či laĭ mơta nua mơta, tơgơi nua tơgơi. Rơnŭk anŭn kơ ană Jrai ta hmâo mơ̆n ha dua čô lăng ƀing ană Yuan kar hăng ƀing ayăt. Lơ̆m ka mŭt đaŏ, ƀing ană Jrai ta huĭ hăng hên kơ ƀing ană Yuan lu, đa lăng ƀing ană Yuan kar hăng ƀing ayăt. Samơ̆ lơ̆m ƀing ană Jrai ta mŭt đaŏ, ta hmâo Yêsu Khua dŏ laih, ta hmâo tơlơi phiăn phrâo laih, ta hmâo tơlơi phiăn kiăng khăp laih. Lơ̆m anŭn ta thâo pơƀuh pran jua khăp kơ ƀing ană Yuan, khăp kơ ƀing pô pơkŏn, khăp kơ ƀing pô ƀu đaŏ, khăp kơ ƀing pô gah rơngiao đaŏ, đaŏ pơkŏn dơ̆ng. Ta mơ̆ pơƀuh pran jua abih bang ƀing ta jing ană Khua Yang Adai soh. Ƀing pô hlơi iâu Khua Yang Adai jing Ama, hăng lăng ƀing pô pơkŏn kar hăng adơi amai adơi ayŏng, amăng tơlơi hơdip thâo khăp kơ gơñu mơtam. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip tơdah ta kiăng khăp kơ ƀing ayăt, ta hmư̆ hiăp Adai amăng hră ơi Paulô čih mơit brơi kơ ƀing pô, ƀing Kristô. Tơdah ta kiăng khăp kơ ƀing ayăt, amăng pran jua khŏm hmâo Jua Adai dŏ hăng. Pô hlơi thâo pŏk pran jua čơkă Jua Adai dŏ hăng, đah mơ̆ amăng tơlơi hơdip ƀing gơñu thâo pơƀuh pran khăp, pran jua pap ñai. Yua kơ ƀô̆ troh mơ̆ng Jua Adai jing tum anŏ hiam klă, ba glaĭ tơlơi khăp, tơlơi pap kơ ƀing pô amai adơi ayŏng ta. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo čơkă Jua Adai dŏ hăng, ƀu thâo tŭ Yêsu Khua ngă Khua amăng tơlơi hơdip ta, ƀu djơ̆ mơ̆n kơ ta thâo pap ñai ôh, tañ kơ ta djă jôm dôm phan tơlơi soh arăng dơ̆ng. Tañ kơ ta hên dơ̆ng, ƀu djơ̆ tañ kơ ta thâo pap ñai ôh. Anŭn yơh jua mơnuih, jua lŏn, gơ̆ ngă brơi kơ ta tañ hên, tañ hơning bơngot, tañ hơtŏh hơtŏm. Samơ̆ Jua Mơyang, ƀing pô hlơi tŭ laih Jua Mơyang, ƀing pô anŭn thâo pŏk bah jơlah iâu Khua Yang Adai jing Ama, thâo tŭ Yêsu Khua dŏ amăng pran jua, thâo čơrang iâu laĭ hăng Yêsu Khua, ƀing pô anŭn hmâo Yêsu Khua dŏ laih, hmâo Jua Mơyang dŏ hăng, ƀing pô anŭn hmâo pran jua thâo khăp, thâo pap, kar hăng pô Ama thâo khăp pap, kar hăng Yêsu Khua thâo khăp pap kơ ƀing pô kơ ƀing kơbet ñu. Anŭn yơh iâu jak ƀing ta kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai, čơkă Yêsu Khua dŏ hăng tơlơi hơdip ƀing ta, čơrang iâu laĭ, čơrang čơkă drơi pô mơyang, drơi pô Kristô, kiăng kơ čai rơi, čai thâo hrup hăng ñu, či laĭ thâo khăp, thâo pap kar hăng ñu. Đah mơ̆ ư ang anăn Khua Yang Adai ƀơi lŏn tơnah anai, pơƀuh pran jua ƀing Kristô sĭt biă. Bơni kơ abih bang hmư̆ kâo laih.